Футболла выляссипе тӗнче чемпионачӗ пуҫланиччен 280 кун юлчӗ. Раҫҫейре ҫитес ҫулла 32 наци ушкӑнӗ чи вӑйлӑ команда ятне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗҫ. Вӗсенчен пӗри ӑмӑртӑва Шупашкарти Олимп стадионӗнче хатӗрленме пултарать. Ҫавна май унта халӗ юсав пырать. Республикӑри Олимп стадионӗнче ӗҫ вӗрет. Кунта 129 миллион тенкӗлӗх реконструкци тума палӑртнӑ. Хальлӗхе дренажпа курӑк шӑвармалли тытӑмсене хатӗрленӗ. Икӗ ҫухрӑм тӑршшӗ пӑрӑхсене тирпейлӗн виҫӗ тӗрлӗ чулпа витнӗ. Футбол лаптӑкӗн никӗсӗ хатӗр темелле. Кунта курӑк акмалли кӑна юлнӑ. Ӑна валли ятарласа торф тата имҫамлӑ хутӑш хатӗрленӗ. Октябрь уйӑхне ҫак футбол газонне пирӗн акса пӑрахмалла. Мӗншӗн тесен ноябрь уйӑхӗнче пирӗн чемпионат мира хутшӑнакан командӑсен представителӗсем килеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ ҫак стадиона. Килӗшет пулсан суйласа илеҫҫӗ ҫак пирӗн чаплӑ стадиона. Ҫавӑнпа та срокӗсем пирӗн пур. Октябрь уйӑхӗнче вӗҫлемелле ҫак ӗҫсене. Футбол лаптӑкне сӳс ути тата ҫирӗп тымарлӑ пулакан ытти курӑк акаҫҫӗ. Стадионти чупмалли ҫулсем ҫинче те ӗҫ вӗрет. Кунта 11 000 тӑваткал метр лаптӑка ятарлӑ сий сармалла. Халӗ унӑн никӗсне хырса якатаҫҫӗ. Республикӑри тӗп спорт лаптӑкӗ хальхи вӑхӑт ыйтнине туллин тивӗҫтермелле. Эпир кӗтетпӗр ҫак чаплӑ стадионра Раҫҫей чемпионачӗсене, первенствисене. Ҫӑмӑл атлетика пирӗн республикӑра пулатех. Ҫак футбол чемпионачӗ хыҫҫӑн эпир ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗсене тӑтӑшах курма хатӗр пулатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вячеслав Ильин, Игорь Ульянов.